apāng makhaoakha lupā samphanga kaji hi. Or lairik tamkhuisālaga post, government post masamphangsālala, hikathāda ot khangarin hiwui vang eina, ina machuk machuklaga iwui aming product brand aming Shirin Product da kaho hi, i ringphānāhaida ina sakchangda ungsemlui. Iwui aming Yangmila Zimikhoye, i Purung village wui einana. Aruirui ina food processing sāda Ukhrul Woodland Zone 4 li pamda khaleina. Iwui brand name na Shirin Products. Chieina ina hi kathāda sākhare jiakha 2015 li training akha leiya da ngasotnaobingna hāng chieina 2015 wui February hili i training vāya. Chi hapta akha training khuihailaga ungtiang mamei, ungsem maman, sem mamanlaga ina thāda pan dukan li kateoteo lupā 5, 5, 10wui packet sālaga yorvāyanga, chieina, oh, shaiphaiya zata da demand rā chieina ina sāmaman tiang mamei. Sāmaman, sāmamanda 2016, 17 hithāda sāvā mamana. Sāvā mamanlaga demand chi chungmei mamanhaokida ina ngasotnaobingli, kala iwui shimkhur mibingli hithāi, hithāi chi khararchan sā chieina ishi cousin sister akha KVK li zangda, ana achon nawui hi KVK wuili training akha khuihaora, preservative wui vangla, khikhi wui vangla kateokha khavāt thei chieina ana Shiruili Ngayam Foods da khayonna sing sāda chiwui training li akhashi vāzanga. Chi vākazang eina ana, oh, nava ot kasā hi nawui vangva talent kahak leida chieina na kashap eina tangda hotnāra da ana suggest sāya. I ringphānāhaida ina sakchangda ungsemlui. Chiwui thili ara ana Imphal wui ICAR lila introduce sāmida i 2017, 18 hiliva ashiwui eina equipment kasamphanga. Chiwui eina equipment kasamphang chieina i hi product hi khuishok maman, khuishok mamanda, ina lupā 500 eina haokaphok hi lupā 95,000 kachi phokhaina. Chithāda samphangphok haina i sāngai khangai sāngai haowa, sāmamanda leirakha ishi naomayarwui lairik katam kashi rāhaokida ayarli kachihorida i ngaringkong eina chotsālala samphangshapakha chihoshapa, chi chihomiya. Chi sāmamanda leirakha, VVT wui akai akha sāda SEED da, Socio Economic Trust, chiwui eina ithum SHG group wui eina loan singsinglaga teonaihaoda ina, ili lakh akha khaniwui loan milu da hāng chieina, ya, athumna kathāda sālikhala chi rāyanglaga, oh, achon nawui hi mathārāk haira, phānāhaira da rāyangsanglaga, ili loan direct mamimana, kha ana ashina, nawui vang hi shong line tarākha leiya da training la mifiya, zangsakfiya, chiwui eina i hithāda sādaleiya kajiwui NGOs ayar ashiwui khangarum foreign shongla chihomida, GIZ da chiwui eina i khangachon samphanga. Khi kathāda samphangkhare jiakha, ithumli startup wui mong eina lakh akha 90,000 hi kharem eina chihoungluiya, chi German wui eina sponsor sākhamina da ithumli khangachon thā samphang chieina ngavengmeikharluihaowa. Chiwui thili ashina FWWB da NGO sākha leiluiya, chiwui chili award wui vang da thāsangsāsa, thāda nawui ot hiva ithum mamayāngaira kaya athumna mamayāngaisānikhala da sāsang chieina kachangchangda first runners up eina khuida international wui Delhi li kākhuiya. Vijaya Lakshmi Das Entrepreneurship Award da chi 2021 wui March Women's Day li kākhuiya. Chiwui eina ina kateonakha ot chi pheisā hi ngachapsālala chiwui eina ngavengsang product chungmei khuishok sak, khuishok maman, khuishok mamanda sārā mamanda leiya. Chieina khaleilaga lockdown sāluihaowa. Lockdown sāsālala iva iwui semki kajiva shimli laklak sem mamanda Ukhrulli Morehwui ot makhung atam tharan, Manipur ayarwui eina ot mungzang kapai tharan chi athei shirai hi chiho mamanda ishi Tangkhulnaola shaikhangai, shaikathei mi tarākha leira. Hi khareliva hiwui value matheisāmana. Theithuk thei, sakshi thei, hili tarākha tātunghailaga, tat chithāda khuisāya. Kha ithumna semshoklaga chithāda yorkhami eina, oh, hiva ari makasang, kala kasang kahai kapai off season lila shaikapai otna kajiwui eina, yaruibingnala demand chi chungmamānhaowa, mibingna, public na demand leihaokida, dukanbingnala demand chi chungsangmamānhao, chida order chi chungda rāmamānhao, chida mataisangmamānhaowa. Chieina ina ot chi sāmamānda leilakha 2022 wui June, July, May, June atam chili Entrepreneurship Award akha leiluiya, chida chi apply sā chieina ashinala chithāda leiya da nashiwui khikha chihorāro jihaokida ishi chihovāserra. Chieina ashinala award akha miluiya, North East wui eina, chieina Assam Entrepreneurs Award da mi. Chiwui eina khareli ina Vijayalakshmi Das Entrepreneurship Award kakhuiwui chi media lila mazatsā, yaruilila tarākha machitheisāmana kha, ajawui North East wuili kakhui hithā, kakhui eina 2020 wui June hina iwui chi. Chili chi kakhui eina, ara khareli phāriai kasā national wui va hila katonga chili shokserhaida India wui media katonganala interview kula, khikhila khangahānki chi ngahānrāmamānda otla demand la chungsangmamānhaira. Chieina ithum hi hikathāda ot sāda khalei hi i ringphālāka. Lairik mathemthuda, kala lairik matamkhuithuda, or lairik tamkhuisālaga post, government post masamphangsālala, hikathāda ot khangarin hiwui vang eina, ina machuk machuklaga iwui aming, product brand aming, Shirin Product da kaho hi, ningshilāka Vareli, ningshinaiya, kala ningshi mang maningla ithum saikora ngarin shaikhavai vang kajiwui ningrin khani sāda ina Shirin da phokhai kasāna. Chieina 2021 to 22 alung hili ina sārāda khalei ot manga hi kathā khalei jiakha, yaruina demand kharāli hailāklaga, i hithāda award khuiya chieina DIC, Ukhrulwui DIC manager na horaiya office li rāngasaklu da, ithum WhatsApp group li sang chieina office li rālu da ho chieina vā chieina ana ithum hithāda khuiya kaji chi, achonnala award khuiya kaji pa chi mai ina sir da, oh, i matheisāmana. Nathumna office li rāshi chiva ithumla ngachon kapai leiya da ningtonglāk eina hānga da. Ana tuingashit saisaiya ithumli 2021 alung hili rārāda khalei scheme kachi kachi ngachon kapai sāra da ana hānghai sāhaokida, PMEGP scheme eina ngarānrada leisāakha, kala mahailāk eina PMFME da, food processing wui akha ungrāsāya chi, one district, one product da, Ukhrul district li Kachailimawui eina shoka, chiwuili ithum entrepreneur akha sāda chi apply sā chieina mahailāk eina samphangda aja i hi workshop naora sāda lei, machine la khuiungkhavai chi order sāserhaida lei. Chieina aruirui ina ot sāda khalei hi, certificate va tarākha va samphanghaira. Ajawui aya chonthang chang Manitex Imphal li handloom and handicraft wui exhibition khavāli da ishi award akha samphangluihaira. Chi Varewui khangarānna, ithumna saklāk eina, chotlāk eina ngararda khalei, sāda khalei, yaruili sheba sāda khaleiwui athei, kachangkharāk eina sāda khalei, kala Vareli chihānlāk eina ot sāda khaleiwui athei samphanglāka kajiwui shitkasang ringkaphā, kachihān, shānkakhui leichaowa. Chieina aruila ina vākida khalei mirinli, hi eina matanghaila, ara ot hi chungmeida kathāda khuishokshi khala kajiwui plan leilei. Kathāda sā, kathā khala jiakha, Ukhrul, ishi Tangkhul Ukhrul district li matheida khalei athei katonga hi khi ayur makathum rākada lei. Kharem eina khararli matheida laga, kharar sāna shaishap shaira, mashai kharar chi shuida laga leida lei. Chieina shokrada khalei naoshinaobinglila thanthanlaga ina, ajawui Tangkhul Express pāshina Hithāda khami, atam khami hiwui vang ringkaphā hāngkhangai kachungkha lei, thāsālala ina matailāk eina hāngkhangaiva, nganākhui shākhuida khalei katongana food processing, ithumwui fruit, matailāk eina fruit matheitālaga shuitāda khalei, mashuitāngasakla pheisā vāngasaksa. Kala mashuitāngasakla ithum mirin kharing kharakli, ithum phasālila mathākhavai kharing kharakwui vangla ngachonkhavai vang kaji hi kashap eina tangda hotnāngaiya. Lairik tamkhuilaga post masamphangla leida khaleibing, or tamkhuihaina kala i post phāphurda leisālala, hiwui nao hili share kateokha khuingarok serlaga ot sāsi chiva, ithumwui Tangkhul ngaleili kharing kharak hi ringphā ringyāmeira kaji shānkhui lei. Kathā khala jiakhava, aja ina lupā teolāk eina leisālala, Varena ngachonmi mamān, ngachonmi mamān, mikumobingnala, office wuibing, mibingnala ngachonsang mamānda i aja, thāda ina sārarki kaji ot maningla masārarki kaji, iwui khare haophokli maleilākla lupā 500 eina haophok haisālala, aja ina lakh 2 3 tingwui ot tinglaga haishap kahai hi. Hithākha eina tamkhui shikhuilaga pamda khaleibing thingphunglui vālagala okthuipaiya, okthuiva kha thingphunglui mavākhangangai eina chayang eina zatda khalei mi ina theikapai. Chithāda masāla ithumwui phei mareng pāng mareng hi mangasāmhaida, pen singki kaji atamli singlu, kala khangasām atam chitharan chi khalem eina mangasāmhaida, bazarli yaothui zatnao hao, kala phone game ngareolaga singnao hao kajipa hi masāhaila inava nathumli tarākha suggestion sāngaiya. Thuipopda khaleibing, kala tamkhui shikhuilaga pamkahaibing, shokrāda khalei naoshinaobingwui vangna katongali hi tamchitheingasakngaiya, hi tamngasakngaiya, tamkhui shikhuilu, ithumwui Tangkhul ngaleili ina shakchithei tin 200 semkashap meiya. Tin kayākha matheitālaga putādalei, tin kayākha Meiteili misanghaida, tin kayākha ayarli chihoshokahaida, ithum hi chak yangserlakhava, ina aja tin 200 300 nao semkasangda, khangatei katai chiva kali zatli, chithā, chikatāna chithāhaira, machitākharar china, mikumona khuiki, kachikathā mina leinao ron kathā teomamei lon kashok china ron kashokna, yor kashokna. Kha ithumwui ram hili factory akha sālaga okthuihaosi chiva, nathum ithum kathā kayākha ringyāra khala kaji chi machukvāngarok sersa. Shokrāda khalei shanao ranu, mayarnao ranu, mayarnao masāpaimana kaji maleimana, shanao ranu, mayarnao ranu, sāserlaga hi eina ithum ngarumlaga, ina aja iwui brand na akha shoya kaji maida, ithum industry kahak akhala masemkārarangda, factory la masemkārarangda. Ithum hithāda ngarumlaga, oh, hi athei hi kankhana otna, hibing hina kankhana otna chi ithum entrepreneur akha sāda ngarumserlaga ithum industry akha ringkaosi chiva, Tangkhul ngalei hi, Ukhrul ngalei hi kayākha reisangra khala chi iva chi tarākha suggest sāngaiya. Arui ina naoshinao parei mati, naoshinao ngarānao khanida ashi tharukli shichinda khaleina. Ashi tharukna shichin sāda khalei ot manga hi masārarlākmana. Tharukwuili 12 kā, 12wuili 18 kā, 24 kā, thāda mataisang mamānlaga mi hi chungdana ot sāhaosi chiva ithum ayar ngaleida chiholaga, ithum shaiki chi shaishap shaikhuilaga zingkum peida phasāli ringphāngasakla, phasāli chorvā ngasāngasaklaga, mashaikharar chila ayarli chihoshoklaga ithumna leila ronkhuisa chi iva chi hāngngaira kai. Chieina aja hithāda, hi khamatui samphang khangasak hi The Tangkhul Express pāshili ningshi kachangkhata. Ina malung ringlāk eina pareinaobingli, naoshinaobingli, uili ot kasā rālu, ot kasā rālu, athei kasem rālu, rālu jila masāngaimana, masāngaimana chi tarākha leipapama, masāngaimana, apāng mamakhaongaimana chi leipapama. Kha apāng makhaoakha lupā samphanga kaji hi shānkhuingasakngaida i chi matuingailāk eina matuilui, matuilui china. Arui ina lupā 500 eina haophoklaga inaomayarali MSc Forestry kupsanghaira kho. Aruila PhD khuikhavai, kala kachikathā apongli vākhavai kajiwui i ningrin sāda. Kha i lairik katam apongli ngachānhaoda ina kachi khi eina okthuingasaksi khala, khi eina naoli nganaosi khala kaji chi machukvālaga phaningsangkhavai maleisāma kho. Kha Varena ngachonmida, oh, naramli Naram Tangkhul kaphungli, athei hithāda matheithāda leiya, hi semlu kaji hi, Varewui khangachon akhala kahai chi shānkhuiya. Hi semlaga hina, ithumna naongarālila mishaivaisa, phasā phākhavaila semkhuingaroksa. Shokrāda khalei naongarābingla, tamkhui shukhuilaga ungpamda khalei naoshinaobingla, hi mathālāk eina semkhuilaga, beaker semkapaina semra, atheiru semkapaina semra, kenti semkapaina semra, kachikathā mataikhamei ithumna semda khalei hili training mataikhamei vālagala, ithumwui athei hi Varena ningphālāk eina, ningyānglāk eina matheitā ngasakda khalei hi, ithum semkhuilaga ringphā ringyāmeida okthuikhavai sāsa kaji hi i nganākhui shākhuida khalei saikorali hāngngaiya. Chieina khangachang sāhaoke.